Фарн уын бадзурӕд ӕмӕ рӕстӕджы хорзӕхӕй хайджын ут нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Цыппурсы боны, нудӕсӕм боны хатдзӕгтимӕ уӕ зонгӕ кӕнӕм йӕ рӕстӕгыл. Цалдӕр сахаты размӕ Владимир Путин афӕдзӕн скодта хатдзӕгтӕ, кӕронмӕ ахӕццӕ йӕ пресс-конференци дӕр. Президент йӕ фембӕлды дзырдта 2025 азы ахсджиагдӕр цаутыл, дзуапп радта адӕмы ӕмӕ журналистты фарстытӕн. Ууыл дзурдзыстӕм мах дӕр нӕ равдыстыты фыццаг хай. Афтӕ ма нудӕсӕм декабры у Уӕрӕсейы Федерацийы контрсгарджыты профессионалон бӕрӕгбон 48 азы ӕххӕст кӕны Олимпаг арсы лӕппыныл. Чырыстӕттӕ та абон кад кӕнынц Никъала диссӕгтӕ аразӕгӕн. Цавӕр бӕрӕгбӕттӕ ма ис цыппурсы мӕй нудӕсӕм бон ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг дзуринӕгтимӕ тагъд кӕнӕм йӕ рӕстӕгыл. Изӕр хорз, здӕхӕм нӕ абоны темӕтӕм. Абон сихорыл райдыдта нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путинимӕ комкоммӕ бастдзинад Уӕрӕсейы цӕрджыты фарстытӕн. Владимир Путин ахӕм хуызы дзуапп дӕтты ӕрвылаз. Ныхас цыд паддзахадон ӕддагон политикӕ, сӕрмагонд ӕфсӕддон операци, социалон къабаз, фӕсивӕд, ахуырад ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хъуыддӕгтыл. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон уыдис фарс, фарст раттын комкоммӕ эфиры официалон улӕфтуанты сӕрмагонд телефонтӕм бадзургӕйӕ. Нӕ телекомпанийы кусджытӕ дӕр уыдысты конференцийы, йӕ рӕстӕгыл уын хабӕрттӕ бӕлвырддӕр радзурдзысты. Цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм фидӕны азы, стӕй цавӕр нысантӕ сӕвӕрдта президент, ууыл дзурӕм нӕ уазӕг республикӕйы парламенты депутат Цӕгӕраты Русланимӕ. Де зӕр хорз, Руслан. Кӕй изӕр уый хорзӕхтӕ уыд? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ лӕмбынӕг хъуыстай абон, ӕмӕ цавӕр хатдзӕгтӕ скодтай, дӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыдис ӕмӕ цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс? Кӕдфӕндӕр афтӕ фӕзӕгъы хицау, кусын хъӕуы, стӕй нӕхи кусын хъӕуы. Цыфӕнды куы кӕнӕм, нӕ Уӕрӕсейы мидӕг уа ӕви ӕддейы, уӕддӕр хъуамӕ кусӕм ууыл, ӕмӕ афтӕ пайда цӕмӕй уа нӕ адӕмӕн, ӕмӕ мах уӕм тыхджын ӕмӕ иннӕтӕй хъуамӕ иуфарс ма ӕрлӕууӕм, фӕлӕ баст уӕм се ппӕтимӕ дӕр, фӕлӕ уӕддӕр нӕхи пайдайӕн куыд кусӕм, нӕхи адӕм хуыздӕр куыд цӕрой, кӕрӕдзийы куыд ӕмбарӕм, иууыл хъӕуы кусын ӕмӕ Нӕхи продукци фылдӕр куыд уадзӕм? Продукци дӕр, не нӕниздзинад дӕр, нӕ сабырдзинад дӕр уый иууылдӕр нӕхицӕй кӕнгӕ у. Ермана мессенджерты кой скодта, мӕ уым дӕр афтӕ нӕ зӕгъы, иннӕтӕн нӕ хъӕуынц, фӕлӕ загъта, Амырыкмӕ ис сӕхи, Китаймӕ ис сӕхи, махмӕ дӕр ныртӕккӕ нӕхи фӕзынди, мой хорз йеддӕмӕ ницы у. Ӕрдӕм афтӕ нӕ кӕсы, ӕмӕ мӕнӕ фӕстаг азты цы цаутӕ цӕуынц, уыдонмӕ гӕсгӕ коронавирусӕй куы райдайӕм, нӕ бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыдис царды, санкцитӕ дӕр, ӕмӕ уыдон цӕмӕдӕр кӕцыдӕр хайыл цыма хуыздӕр фӕзындысты. Уымӕ гӕсгӕ у, мӕнӕ иу хатт уыдыстӕм йемӕ ӕмбырды адӕмон фронтимӕ ӕмӕ дзы иу зӕххы кусӕг уыди Калининградӕй. Ӕмӕ санкцитӕ куы райдтой, уӕд скодтой хъӕууон хӕдзарадмӕ, кӕимӕ кусы, уый та у немыцаг. Ӕмӕ кӕнынц цыхт. Мӕ уый афтӕ зӕгъы, иу курдиат мӕм ис, кӕд дӕ хорзӕхӕй санкцитӕ ма исут, уый тыххӕй мӕ тынг хорз у, кӕй сӕ скодтай, уый мӕ кусын райдыдтам. Мӕ дзы хорздзинӕдтӕ дӕр ис, ӕнӕмӕнг кӕйдӕр зӕрдӕмӕ цыдӕртӕ нӕ цӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ахъуыды кӕныныл ис, фӕлӕ йӕ сӕрмагондӕй куы райсӕм, уӕд уыцы санкцитӕ фӕпайда сты. Уый тыххӕй ма нӕ хъӕууон хӕдзарад ӕркуыста, нӕ промышленность ӕркуыста, нырма мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕу. Архайы фылдӕр. Архайы, хӕдтӕхӕг та нӕхӕдӕг райдайдзыстӕм кӕнын, адӕм кӕуыл цӕудзысты, уый, стӕй дзы бирӕ хъуыддӕгтӕй кӕцытыл хъӕуы лӕмбынӕг бакусын. Фарстатӕ бирӕ уыдысты, ды фылдӕр лӕмбынӕгдӕр де ргом цӕмӕ здӕхтай, кӕцы хъуыддагмӕ? Ӕз ӕвӕццӕгӕн уӕддӕр сӕрмагонд ӕфсӕддон операци, стӕй экономикӕйы кой скодта, уырдӕм кӕдфӕндӕр лӕмбынӕг фӕхъусын. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ, ер кӕй загъта, мӕнӕ цӕмӕ райдта, уыцы ӕфсӕддон операци, уый уӕддӕр йӕ кӕронмӕ скӕндзыстӕм, уый тыххӕй ма ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй, ӕрдӕгыл дӕр ӕй нӕй ныууадзӕн, стӕй райсомы бон нӕм цӕмӕй афтӕ ма рцӕуа ӕмӕ мӕнӕ цӕмӕдӕр не нхъӕлмӕ кастӕн, ӕмӕ ӕваст ӕрбабырстой, уый дӕр бауадзӕн нӕй, стӕй цы адӕм дзы и. Ӕмӕ афтӕ чи загъта, ӕз мӕн фӕнды цӕрын Уӕрӕсейы, уыдон дӕр ныууадзӕн нӕй. Уымӕй ӕвзӕрдӕр ницы и, ӕмӕ хъыгагӕн афтӕ рауади, цалдӕр азы размӕ кӕцыдӕр горӕттӕ райстой, фӕстӕ сӕ фӕстӕмӕ радтой, ӕмӕ уый хорз нӕу, мӕ сӕртӕккӕ та фӕстӕмӕ бацыдысты уырдӕм, мӕ уыцы адӕм кӕй фӕнды Уӕрӕсейы цӕрын, уыцы фылдӕр уырыссаг адӕм сты, ӕмӕ сӕ кӕй фӕнды, уыдон хъуамӕ ӕнӕмӕнг Уӕрӕсейы цӕрой, ӕмӕ хъыгдӕрд ма баййафой. Ӕвӕццӕгӕн ма ӕппӕт фарстӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операци у ахсджиагдӕр ӕмӕ адӕм се ргом уымӕ ӕздӕхтой. Фӕлӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй уыдис ма пресс-конференци нӕ бӕстӕйы журналисттимӕ, дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытимӕ. Зӕгъӕм, ды се хсӕн дӕ, уӕд ма дын фадат ис фарст раттын, цы йӕ бафарстаис? Ӕз абон дӕр ма йыл хъуыды кодтон, ӕмӕ мӕм уӕддӕр иу фарста ис, кӕцы мӕ фӕнды раттын. Ер мӕнӕ куы райсӕм паддзахады кусджыты, муниципалон кусджыты, стӕй ахуыргӕнджыты ӕмӕ дохтырты мызд, уӕд уый ис президенты указ, уымӕ гӕсгӕ уый хъуамӕ регионӕн йӕ астӕу мыздӕй къаддӕр нӕ, дохтыртӕн дыууӕ хатты фылдӕр, фӕлӕ хъыгагӕн мах регионӕн зындӕр у уыцы хатдзӕгтӕ скӕнынц, рӕй Мӕскуимӕ куы барӕм, уӕд стӕй кӕцыдӕр регионтимӕ. Ӕмӕ ӕз уыцы фарстаимӕ уӕддӕр фӕнды рацӕуын мӕ курдиатимӕ, цӕмӕй тынг алыхуызон ма уой, зӕгъӕм, Мӕскуимӕ. Кӕд махмӕ ахуыргӕнӕг исы 10 ӕмӕ 20 минӕй райдаймӕ уӕлӕмӕ, уӕд Мӕскуыйы уый у 140 мӕ уӕлӕмӕ. Ӕмӕ хъуамӕ афтӕ ма уа. Уый тыххӕй ма куы райсӕм мидхъуыддӕгты кусты иннӕты, уӕд мах адӕм Уӕрӕсейы иннӕтӕй къаддӕр нӕ исынц, кӕд къаддӕр, уӕддӕр гыццыл. Ам та уайы тынг бирӕ. Уый тыххӕй ма уым бюджетӕн сӕ бон фылдӕр у, махӕн къаддӕр. Ӕмӕ йӕ кой кӕддӕр скодта президент, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ лӕмбынӕгдӕр бакусын хъӕуы мӕ хӕстӕгдӕр куыд уый. Стӕй уӕд нӕ нӕ рыгон специалисттӕ дӕр уӕд афтӕ иннӕ регионтӕм нӕ цӕудзысты. Стӕй махмӕ мӕмӕ гӕсгӕ цард зынаргъдӕр ссис, уӕлдайдӕр та мӕнӕ туристтӕ нӕм куы фӕзындис, уый хорз у, иннӕмӕй та иумӕйагӕй афтӕ ӕргътӕ хӕрдмӕ ссыдысты, ӕмӕ уый дӕр куы райсӕм ӕмӕ нӕ мызд куы абарӕм, уӕд къаддӕр у. Хорз фарст у бӕргӕ. Фӕлӕ мӕнӕ куыд парламенты депутат, цы уӕ фӕнды сисын цавӕр фарст ӕмӕ паддзахадон думӕмӕ бахӕццӕ кӕн? Уый ӕппындзухдӕр ыл кусӕм, хъуыды йыл кӕнӕм. Ӕртӕккӕ нӕ фӕнды льготтӕ скӕнын мӕнӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи архайы, уыцы адӕмӕн налогтӕм гӕсгӕ ӕмӕ сӕ фылдӕр налогтӕ сты нӕхи бюджетӕй кӕнгӕ ӕмӕ сӕ нӕхӕдӕг скӕндзыстӕм. Уымӕй уӕлдай ма ныхас кодтам ууыл, ӕмӕ сӕ бинонтӕ дӕр куы архайой амалхъом адӕм, уӕд уыдонӕн дӕр льготтӕ уа. Ӕмӕ адӕймаг йӕхӕдӕг дзӕбӕх нӕниз куы уа, уӕд иу хабар, фӕлӕ кӕмӕн нал и уыцы хион, уӕд уый бинонтӕн дӕр цӕмӕй уыцы бар уа. Ууыл кусӕм, фӕлӕ мӕнӕ кӕй загътон, уыцы фарстайыл лӕмбынӕг бакусдзыстӕм, мызды хабар уӕддӕр кусыныл хъӕуы. Махӕн нӕ дохтыртӕ дӕр, нӕ ахуыргӕнджытӕ, иннӕ кусджытӕ дӕр иннӕ регионтӕй къаддӕр нӕ кусынц, фӕлӕ сӕ мызд та хатгай дзӕвгар, дзӕвгар къаддӕр вӕййы ӕмӕ йыл бакусын хъӕуы. Куы акӕсӕм паддзах аграрон къабазмӕ, уӕд ам цавӕр лыггӕнинаг фарстатӕм хъӕуы ӕркӕсын, цӕмӕ гӕсгӕ дих кӕнын аграрон къабаз, уый тыххӕй ма йӕ зонӕм, зӕхх нӕ дарӕг у, нӕ экономикӕйы бындур дӕр уӕдӕ аграрон къабаз у, ӕмӕ цавӕр фарстатыл хъӕуы бакусын? Ер нӕхи ӕнӕуи Уӕрӕсейы куы райсӕм, уӕд Уӕрӕсейы зӕхх дӕр бирӕ ис, стӕй кӕмӕй нӕ пайда кӕнынц, ахӕм зӕхх дӕр дзы нырма хъыгагӕн бирӕ и. Фӕлӕ Ирыстон та ӕндӕрхуызон у. Ам нӕм зӕхх и гыццыл, ӕмӕ йыл хъӕуы дзӕвгар интенсивон куыст бакӕнын. Ӕмӕ зонынц ӕй, ам нӕ хъӕууон хӕдзарады министрад дӕр ӕмӕ кусынц, алы аз гранттӕ дӕр дӕттынц, субсидитӕ дӕр ӕмӕ бӕттынц сӕ уыимӕ ӕмӕ гыццыл зӕххӕй дӕр фылдӕр пайда куыд исай, уымӕ гӕсгӕ уый раст у. Мӕнӕ ӕрӕджы Закъонмӕ ивддзинӕдтӕ скодтам нӕхи регионы, кӕд дзы раздӕр хъӕууон хӕдзарады кусӕгӕн амалхъом адӕймаг чи уымӕн йӕ бон уыди райсын ӕнӕуӕйгонд ӕнӕлхӕнынӕй иу гектарӕй фондзмӕ ссӕдзмӕ, уӕд ын уыцы иу гектар фӕкъаддӕр кодтам дӕсмӕ 200 метрмӕ. Уый тыххӕй ма мӕнӕ исты каразӕй, зӕгъӕм, цыхт цыхт кӕнӕн ӕви фермӕ ӕви ӕндӕр исты, уӕд уымӕн уыйас стыр зӕхх нӕ фӕхъӕуы, цас фӕхъӕуы дзӕбӕх куыд уайӕм, фӕндаг бацӕуон, цырагъ, дон, газ, алцыдӕр ӕм хӕстӕг куыд уа. Стӕй ма кусӕнгӕрзтӕ дӕр куыд уой ифтонг. Ӕнӕмӕнг, о, ӕмӕ иуыл уыцы закъон дӕр мӕнӕ раджы скодтам, ӕртӕккӕ ис къаддӕр зӕххытӕ дӕр райсын, ӕмӕ йыл кусӕм, архайӕм. Алцыдӕр адӕмы пайдайӕн куы фӕзӕгъынц, афтӕ. Ууыл хъӕуы кусын уӕд. Уый тыххӕй нӕ равзӕрстой уырдӕм, цӕмӕй цы скӕнӕм, уый адӕмы пайдайӕн уа. Мӕнӕ абон налогты кой ракодта нӕ президент ӕмӕ кӕй зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн налог фӕфылдӕр и уый, фӕлӕ ӕртӕккӕ рӕстӕг афтӕ у, ӕмӕ бюджетӕн ӕхца нӕ фаг кӕны. Зонӕм ӕй, зын уавӕр у, ам нӕхимӕ дӕр, Уӕрӕсейы дӕр, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ Ил хъӕуы бакусын, цӕмӕй кусӕг адӕймагӕн зындӕр ма суа, цӕмӕй производство куса. Ома мызд куы фӕфылдӕр уа, уӕд хъалон дӕр фылдӕр фиддзыстӕм уый тыххӕй ӕмӕ процентмӕ гӕсгӕ фӕфидӕм. Бузныг дын, стыр бузныг, ацы сахат кӕй ссардтай рӕстӕгмӕ, немӕ кӕй уыдтӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсыстӕм нӕ президенты уынаффӕтӕм ӕмӕ царды куыд цӕудзысты, уыдонӕн ӕвдисӕн уыдзыстӕм. Бузныг, бузныг сымахӕн. Ныр та реклама. Нӕ дарддӕры уазджытӕй иу йӕ рӕстӕджы ирон ӕвзаг лӕвӕрдта Турчы ирон адӕмы байзӕддӕгтӕй чи цӕры, ирон адӕмы байзӕддӕгтӕй чи цӕры, уыдонӕн. У зарджыты ныхӕсты автор, поэт, Аланты Ныхасы сылгоймӕгты комитеты сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг, Цӕгат Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг, Иудзырдӕй, курдиатджын адӕймаг Хабӕты Гӕджынаты Риммӕ. Ирон ӕвзаг у йӕ уд, ирон зарӕджы мелоди та йӕ зӕрдӕ. Ирыстоны цӕрджытӕ йын бирӕ уарзынц йе сфӕлдыстад, йӕ фӕлтӕрддзинад не вгъау кӕны хӕрзаудӕн куыстӕн. Уымӕн ӕвдисӕн сӕ ӕнӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы фӕсивӕды ӕнтыстытӕ дӕр. Римӕйӕн ма ацы аз у юбилейон. Айзӕр та у нӕ уазӕг, ӕмӕ нӕм ӕрбацыд йӕ хорз хӕлар Аланты Ныхасы бӕрнон секретарь хуымӕтӕг ӕвзагӕй куы зӕгъӕм, уӕд Уримӕгты Людмилӕимӕ. Уе зӕр хорз. Фыццаджыдӕр, Рима, арфӕ дын кӕнӕм уый тыххӕй, ӕмӕ 2025 аз дӕуӕн у юбилейон аз. Юбилейон аз уый та канд бӕрӕгбон нӕу, фӕлӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг хатдзӕгтӕ дӕр скӕны йе сфӕлдыстады куыстӕн. Ӕмӕ цавӕр хатдзӕгтӕ скодтай ды? Фыццаджыдӕр уал чи нӕм хъусы, уыдоны Ног азы къӕсӕрыл стӕм ӕмӕ мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын Ирыстоны адӕмӕн, цы ног аз ӕрцӕуы, уыцы ног азы сӕ размӕ цыдӕриддӕр рӕсугъд хӕстӕ сӕвӕрдтой, рӕсугъд нысантӕ сӕвӕрдтой, уыдон ног азы сӕ къухы ӕнцонӕй, цардбӕллонӕй куыд бафтой. Дыккаджы та Лада, ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймаг дӕр кӕцыфӕнды кар дӕр йӕ размӕ сӕвӕры цыдӕр сӕйраг нысантӕ, цыдӕр сӕйраг хӕстӕ. Ӕмӕ йӕ хӕстӕ ӕнцон ӕххӕстгӕнӕн вӕййынц уӕд, Ӕмӕ цы хӕстӕ сӕвӕрдтай, уыдон сӕ сӕххӕст кӕнын дӕ зӕрдӕ ӕвӕрд куы уа, куы сӕ уарзай, ӕмӕ уӕд вӕййынц ӕнцон сӕххӕстгӕнӕн. Ир мӕнӕн гыццылӕй дӕр афтӕ дам-иу къӕцӕлтӕй дам-иу куклатӕ скодтон ӕмӕ дам-иу сӕ равӕрдтон ӕмӕ дам-иу семӕ хъазыдтӕн, ӕмӕ дам сын-иу ӕз ныр уыдзынӕн уӕ ахуыргӕнӕг ӕмӕ афтӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн Хюдӕй фӕстӕмӕ рахастон уарзондзинад ахуыргӕнӕджы куыстмӕ. Ӕмӕ Хёсы хӕс ӕнцонӕй мӕ къухы бафтыди. Раздӕр фӕдӕн ахуыр аивӕдты училище ӕртӕккӕ Гергиты Валерий ном хӕссы ӕмӕ афтӕ иу рӕстӕгыл ахуыр кодтам. Ёй фӕстӕ та бацыдтӕн мӕнӕ нӕхи паддзахадон университетмӕ, филологон факультетмӕ, уымӕн ӕмӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕйы уыдис уырыссаг литературӕ дӕр тынг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уырыссаг литературӕйы ныхмӕ никуы ничи уыди, нырма мӕ нӕ уыдзӕни, фӕлӕ уӕддӕр мӕ мадӕлон ӕвзаг фылдӕр уарзтон. Мӕ ма мын ӕй мӕ ахуыргӕнӕг дӕр уарзын кодта Дулатӕй Соня, штатты нын ныллӕгын мӕ сӕрӕй кувын. Уый фӕстӕ мын университеты уыди мӕнӕ зӕгъӕн куыд нӕ и, ахӕм диссаджы ахуыргӕнджытӕ. Уыдонӕй иу уыди дзӕнӕты бадинаг Джыккайты Шамил, иннӕ Хъантемыраты Римӕ, Багаты Никъала, Багаты Никъала, Тахъазты Харум. Люда сӕ хорз зоны, иу рӕстӕджы ахуыр кодтат ӕви? Уый дӕр ахуыргӕнӕг у ӕмӕ йын ерсӕ куы нымайын, уӕд та уӕд ын сӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ дзурин Людӕйӕн. Ӕмӕ ер ахӕм ахуыргӕнджыты къухы куы ахизай, уӕд арӕх-иу ӕмбӕлдыстӕм уый фӕстӕ дӕр фембӕлдтӕ нын-иу уыдис. Ӕрыгонӕй сӕ не мбӕрстам уыцы хабӕрттӕ, фӕлӕ уый фӕстӕ мӕнӕ абон. О, мӕнӕ ӕмӕ-иу кӕддӕр мын Шамиль Федорович афтӕ зӕгъы, ӕз-иу куы-иу лекцийы куы бакасти, мӕ-иу куы ацыди, уӕд-иу кафедрӕмӕ сгӕпп кодтон ӕмӕ-иу ӕй фӕзмын райдыдтон. Афтӕмӕй мӕ иу рӕстӕджы Ӕрбаййӕфта? Сардыдтой, сардыдтой мӕ. Ӕмӕ дын экзамен цӕуы, ӕмӕ дын мӕн ӕрбацыди, никуы-иу хаста мӕнӕ журнал теттӕ йемӕ ӕмӕ иугӕр кӕсӕм, ӕмӕ дын ӕй байгом кодта ӕмӕ дын афтӕ куы фӕкӕнид. Ага, мӕн ӕртӕккӕ мӕнӕ ацы группӕйӕ мӕ иу адӕймаг хъӕуы. Мӕн иу цыдӕр зӕгъдзынӕн. Ӕмӕ иууылдӕр уже мӕнмӕ ныккастысты. Мӕнмӕ ӕрбакаст, ӕз дӕр фӕтӕрсӕгау кодтон. Бампылдта дӕхи мидӕг нӕ? Нымай, нымай, мӕ та ага, ай мӕнӕ хъӕуы, ай дӕр мӕ дын мӕн ӕрхӕццӕ. Ага, ам Хабӕты Риммӕ чи ма уӕлӕмӕ сыстад. Зӕгъгӕ, загъта мӕ ӕз мӕн афтӕ ныккодтон, адон мын лӕгъстӕ кӕнын байдыдтой, ма уӕлӕмӕ ма смӕсты кӕ, ма смӕсты кӕ, зӕгъын, Шамиль Федоровичы зӕгъын дӕн, уый ӕз зӕгъын дӕн. Йем афтӕ мӕнӕ ацы группӕйы, дӕ группӕйы уарзыс? Мӕ зӕгъын, куыд уарзын. Иуӕн дӕр сбӕрӕг кӕнӕн нӕ свӕрдзӕн, цалынмӕ ды цыфӕнды билет куы зона, уӕддӕр Джыккайты Шамил афӕзмай уӕдмӕ. Йӕ афтӕтӕй фӕахуыртӕ кодтам. Мӕ ер о фӕстагмӕ та рахызтӕн цӕмӕдӕр гӕсгӕ зарджытӕ фыссынмӕ. Уымӕн ӕмӕ Кӕд дӕ зӕрдӕ зарын агуырдта, кӕд дӕ цардӕй дӕ зӕрдӕ радис, дӕ ахуырӕй? Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн. Ер мӕнӕ Людӕй дӕр афтӕмӕй зонын рагӕй дӕр. Ӕвӕццӕгӕн Людӕ дӕр ахуыргӕнӕджы дӕсниад бынтон дзӕгъӕлы нӕ равзӕрста. Мӕн ӕцӕгӕн Людӕмӕ дӕр ер байхъусӕм. Адӕмон сфӕлдыстад аххос уыди. Сымах баиу кодта ахуырад, ома иу ахуырад райстат, филологион факультет фестут, иу ахуыргӕнджытӕ уын уыдис, уарзон ахуыргӕнджытӕ, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй. Стӕй ма сымах абон дӕр стут иумӕ, иу та уӕ кӕны Аланты ныхас, нӕ? Уым кусут, уым архайут, ӕмӕ цы зонындзинӕдтӕ уӕм ис, уыдон ӕгъдауы фӕдыл дӕр канд ахуырад нӕ, фӕлӕ традицитӕ, уыдон парахат кӕнут абон дӕр фӕсивӕды хсӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ цавӕр куыст кӕнут? Уӕвгӕ та ӕвӕццӕгӕн Римӕн йӕхӕдӕг йӕхицӕй куыд раппӕла, уый аивдӕр нӕ уыдзӕнис, фӕлӕ Люда комитеты мидӕг куыд кусы? Мӕнӕ йӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодта, фыццагӕй Шамилы фӕзмгӕ кӕй кодта, уыцы хабар куы фехъуыстон, уӕд ӕппынӕдзухдӕр ӕм иу ӕрхатыдтӕн мӕ загътон, афӕзмӕ та Шамилы, зӕгъгӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ куысты мидӕг, нӕ царды мидӕг фыццаг зӕрдиаг хабӕрттӕ цӕуыл зӕгъай, кӕмӕй зӕгъай. Кӕй мӕ цӕй кой ракӕнай, уый ӕвзагимӕ баст у. Адӕмон сфӕлдыстад мӕнӕ Римӕ цы зарджыты кой акодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыргъзонд ныхас, дӕ хъуыды зӕгъынмӕ дын тынгдӕр цы ӕххуыс кӕны, адӕм кӕддӕр цавӕрдӕр зындгонд лӕджы зианы дыууӕ адӕймаджы дзырдтой, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Ӕмӕ дзы иу уыдис ахуыргонд доцент, иннӕ та уыдис хуымӕтӕг ирон лӕг йӕ мыггагӕй. Ӕмӕ мӕ бон равзарын нӕ уыди, кӕцы дзы аивдӕр ӕмӕ хуыздӕр дзырдта, ома ирон ӕвзаг ахӕм хъӕздыг у. Ӕнӕбын денджызӕй фӕхонынц. Афтӕ чи зӕгъа, ӕз зонын ӕвзаг, зӕгъгӕ, уый мӕнмӕ гӕсгӕ рӕдзимӕ ӕмӕ алкӕддӕр адӕймаджы фӕфӕнды фылдӕр, хуыздӕр, аивдӕр базонын. Бирӕ хӕттыты ма вӕййы ахӕм бахауын ахӕм уавӕры ӕмӕ мӕ фӕфӕнды ӕркӕсын дзырдуатмӕ. Ома ӕвзаг чи зоны, филолог уа, нӕ уа, уарза мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнын хибарӕй, уӕддӕр хъӕуы кусын алы бон. Ӕмӕ нӕ куысты мидӕг кӕуимӕ баст у бирӕ хабӕрттӕ. Ӕгъдау, ӕфсарм, сӕ дыууӕ дӕр тынг тынг вазыгджын дзырдтӕ сты ӕмӕ сӕ сӕйраг мидис у нӕ куыстӕн йӕ рахӕцӕн. Ӕрдӕбон дӕ ныхасы Римӕ афтӕ загътай, ахуыргӕнӕджы дӕсныйад равзӕрстон ӕмӕ мын ӕнцонтӕй ӕнтысы, зӕгъгӕ. Ам иуцыл демӕ не сразы дӕн, тӕккӕ мӕ бамбардзынӕ. Ды кусыс йӕ ӕнӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыдонимӕ ӕнцонтӕй у кусын? Хер афтӕ куы зӕгъон, уыдонимӕ ӕнцон кусӕн у, зӕгъгӕ, уӕд уый раст ныхас нӕ уыдзӕни, мӕн раст ныхӕстӕ та мӕ нӕ фӕфӕнды кӕнын. Уыдонимӕ у бирӕ зындӕр кусӕн. Мӕнӕ иннӕ дзӕбӕх сывӕллӕттӕ, ӕнӕниз сывӕллӕттӕй. Ир мӕмӕ раздӕр уыдис лӕппу. Лӕппу ныртӕккӕ нал цӕуы, фӕлӕ йын уӕддӕр зарджытӕ фыссын, мӕ зарджытӕ зары, йӕ иу фарс ӕвзӕр кусы. Фӕлӕ иу хатт фӕстӕ та мӕм ӕрбацыдис, фондз азы йыл цыди, ахӕм гыццыл чызг, ӕмӕ йӕ ӕддейы фӕуагъта йӕ нана, Ӕмӕ ӕрбахызти мӕ уыцы лӕгъстӕхуызӕй мӕ, дам, мӕнӕ мӕ хъӕбулы хъӕбул, дам, ӕппындӕр цӕстӕй нӕ уыны. Ӕмӕ, дам, ма йӕ... Эфиры дӕр нӕм уыдыстут иу хатт ӕрхъуыды кодтон. О, мӕ, дам, ма йӕ йӕ мад дӕр ныууагъта. Ӕмӕ, дам, мӕнӕ фынӕй куы уа, уӕддӕр, дам, заргӕ кӕны. Стӕй, дам, ӕмдзӕвгӕтӕ ма сахуыр ма мӕ кӕуырты радиойы, уый иудадзыг дӕр, дам, радиойы кӕнӕ, дам, телевизормӕ афтӕ хъуыста. Мӕнӕ абон изӕры цы чызг уыди, уый кой Абон Изӕрӕй дӕр нӕм мӕнӕ ис видео, ма нӕ режиссер тӕртӕккӕ ӕвдисысты Аланты ныхасы Бургалаты Заремӕйӕн стыр бузныг, аив изӕр сарӕзта ӕмӕ скъуыддзӕгтӕ дзы равдисдзыстӕм. Ӕмӕ Рима. Уый ӕнӕхъӕлӕсӕй цӕуы. Ацы изӕры дӕр уыдис уыцы чызг, кӕй кой ракодта. О, ӕмӕ Хериасы изӕры ахӕм дзӕбӕх азарыди, уый фӕстӕ та фӕкӕны арфӕтӕ. Ӕмӕ уыцы арфӕтӕ ахӕццӕ сты мӕнӕ ӕртӕккӕ стыр хъыгагӕн, СВО кӕй хонӕм, чи хӕцы уыдонмӕ ахӕццӕ сты. Ӕмӕ йӕм уырдыгӕй цас фыссынц писмотӕ, фыстӕджытӕ, СМС-кӕтӕ, ома Диана Мах, дам, мӕнӕ ӕрмӕстдӕр Ирыстоны уӕдтӕ нӕ, фӕлӕ чидӕриддӕр йӕм хӕцы, кӕйдӕриддӕр зонӕм, кӕрӕдзийӕн, дам ӕй ӕрвитӕм, дӕ зарӕг дӕр мӕ дӕ арфӕтӕ дӕр. Ӕмӕ, дам, мӕнӕ тагъд хӕст фӕуыдзӕн, ӕмӕ дӕ мах ссардзыстӕм, ӕмӕ, дам, дӕ аласдзыстӕм Мӕскуымӕ, ӕмӕ, дам, дӕ сдзӕбӕх кӕндзыстӕм. Ӕмӕ йын зӕрдӕ йын Бирӕтӕ скуыдтой уыцы ныхӕсты фӕстӕ. Уыцы ныхӕстӕ куы кодтам, уӕд бирӕ адӕм фӕкуыдтой. Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ уый тагъд рӕстӕджы рцӕуа, цӕмӕй операци кӕй хонынц, уый дӕр фӕуа, ӕмӕ цӕгӕй дӕр ацы сывӕллоны цӕстӕй куыд ракӕса, ӕмӕ дын дӕ рӕсугъд цӕсгом куыд фена, куыд аудыс. Уӕвгӕ ды дыууӕ сывӕллоны кой скодтай, фӕлӕ дын бирӕ фылдӕр сты. О, о, бирӕ. Мӕнӕ йӕ бафарстай ныртӕккӕ, куыд кусыс, зын дын у ӕви ӕнцон ахӕм сывӕллӕттимӕ? Маримӕйӕн зын кусӕн никӕимӕ уыдзӕнис. Мӕнӕ абон хӕрзизӕр, хӕрзаизӕр загъта, ӕз мӕ царды мидӕг никуы никӕимӕ фӕхыл дӕн. Ахӕм, ахӕм диссаджы уаг ис йӕ миддунейӕн. Ӕмӕ уӕлдайдӕр та ахӕм ӕххуысхъуаг сывӕллӕттӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ зӕрдӕ дӕр авӕрдзӕн. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Рима, йе сныхас, йӕ аив бакаст, йӕ загъд, алцыдӕр баст у уарзондзинадимӕ. Бузныг дын, Рима. Рима, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕ зарджытӕ искуы банымадтай, цал зарӕджы ныффыстай? Герман Иосы ӕрӕджы дӕр ма мӕм лӕвӕрдтой мӕнӕ радиокомитетӕй Иосы фарст ӕмӕ фӕкуыддӕр дӕн. Фӕлӕ ер уый фӕстӕ ахъуыды кодтон, ӕмӕ ер куы рбадин ӕмӕ сӕ нымайын куы райдаин, уӕд сын, ӕвӕццӕгӕн, сӕ нымӕц мӕ бон банымайын нӕ уаид, афтӕ мӕм кӕсы. Уӕвгӕ та зарӕг куыд райгуыры, цавӕрдӕр цаумӕ гӕсгӕ, кӕнӕ дӕ хъуыдытӕ куыддӕр дӕ ахӕссынц, кӕнӕ дын чидӕр фӕзӕгъы зарӕггӕнджытӕ, ермӕ уыцы темӕйыл фӕндид азарын. Зарӕг райгуыры Еркайранмӕ дуне алы хуызтӕй. Алы хуызтӕй. Иуӕй-иутӕ ӕрбадзурынц мӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ дын цӕттӕ мелоди ӕрвитӕм, мӕ дӕ хорзӕхӕй ма нын Рима уыцы мелодийыл мӕнӕ ахӕм темӕйы зарӕг скӕ. Ӕмӕ цӕттӕ мелодийыл се ппӕтӕй зындӕр фыссӕн у. Уый Ома арӕнтӕ дын сӕвӕрдтой ӕмӕ хъуамӕ уыдонмӕ гӕсгӕ? Уымӕн ӕмӕ уым мелодийы размерӕй хъуыдиат хъуамӕ иу уысм дӕр ма рахиза. Къаддӕр дӕр ма уа, фылдӕр дӕр ма уа. Ӕмӕ хъуыды кӕнгӕйӕ та, чи зоны, уайтагъддӕр цыппаррӕнхъон ныффыссын нӕ, фӕлӕ уый фӕстӕ йӕ музыкӕимӕ куы фӕбарын, уӕд мын дзы кӕнӕ уӕнг нӕ фӕфаг кӕны, кӕнӕ та уӕнг фылдӕр вӕййы, кӕнӕ та хорз вӕййы хъуыддаг сбады. О, ӕмӕ уӕд та ногӕй райдайын хъуыды кӕнын. Ир дӕ зарджытӕй дӕхӕдӕг кӕцы фӕхъулон кӕнис, дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы цӕуы? Хер мӕ зарджытӕй уарзгӕ сӕ зарӕг куы зарӕг иу адӕймаджы фыдӕбон нӕу, уый аивадон къордыл фӕкусы, фӕлӕ райдайын хӕстӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ цалынмӕ йӕ мӕм ӕрбарвитынц ме фехъусын, уӕдмӕ уый афтӕ фӕмӕт кӕнын, ӕмӕ уын куыд зӕгъон, уымӕн ӕмӕ адӕймаг адӕмы астӕумӕ кӕй хӕсса, уый хъуамӕ уа хъуыдыджын, апп дзы хъуамӕ уа, адӕмы зӕрдӕтӕм хъуамӕ фӕндаг ссара. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ер мӕнӕ иу рӕстӕджы мӕм элитӕ ӕмӕ Томайты Милана Сечъынаты элитӕ ӕмӕ Томайты Милана ӕрбадзырдтой, цӕй ма, дам, чызджыты зарӕг, дам, скӕнӕм. Йӕ автор ды дӕ? О, ирон чызг. Ӕмӕ мын уыдон афтӕ загътой, мӕ дам, ма йӕ йед скӕнӕм, мӕнӕ худӕджы хуызы. Ӕмӕ сын ӕз афтӕ, ӕз афтӕ куы ахъуыды кодтон, ӕмӕ зӕгъын, Иры чызджытӕ ӕмӕ, зӕгъын, мӕнӕ цыдӕр худӕджы хуызы, уый зӕгъын мӕн нӕ фӕнды. Уӕдӕ, дам, дӕу куыд фӕнды? Уымӕ мын цас рӕстӕг зӕгъын дӕттут? Ӕмӕ, дам, цас тагъддӕр, уыйас хуыздӕр, зӕгъгӕ, ӕмӕ иу къуырийы бӕрц фӕбадтӕн, фӕхъуыды кодтон ӕмӕ загътон, цӕй ӕмӕ историмӕ бавналон. Ирон чызгӕн цы мӕ фӕнды зӕгъын, ирон чызг цавӕр вӕййы, уый фӕстӕ рахизон дыгурон чызджытӕм, сылгоймӕгтӕм ӕмӕ уайтагъддӕр Дыгуры нана мӕ цӕстытыл ауади. Задалескы. Задалескы нана. Ӕмӕ загътон, уый уал стӕй уӕд рахызтӕн Хуссар Ирыстоны чызджытӕм ӕмӕ зӕгъын, а Хуссар Ирыстон фӕбӕллыдысты уӕртӕ ӕртӕккӕ цы сӕрибар райстой. Уымӕ Хӕдбардзинад. О, хӕдбардзинад ӕмӕ та уый дӕр мӕхимӕ фӕбӕрӕг кодтон. Мӕ афтӕмӕй фӕбадтӕн ӕмӕ райгуырди Иры чызджыты зарӕг. Нӕ зыдтон, йӕ автор дӕн дӕр бацӕттӕ кодтаиккам уыцы зарӕгӕй скъуыддзаг, фӕлӕ ма дӕ бон ныртӕккӕ иу дыууӕ хъуыдыйады уыцы зарӕгӕй зӕгъын, кӕнӕ та азарын. Нӕ азарын. Римӕ йӕхӕдӕг тынг аив цӕгъдгӕ дӕр фӕндырӕй, ирон фӕндырӕй ӕмӕ заргӕ дӕр. Ӕртӕккӕ мӕнӕ райдыдтон, херзӕгъын хорз, фӕлӕ мӕ бафӕндыди ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕн истӕмӕй ма куы баххуыс кӕнин, азтӕ дӕр размӕ цӕуынц, адӕймаг иннӕрдӕм ӕргондӕр нӕ кӕны, уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ сын зӕгъын истӕмӕй. Гъемӕ йыл ӕрхъуыды кодтон ӕмӕ зӕгъын, зарӕггӕнджытӕн фыссын, о, фӕлӕ мӕ бафӕндыди ахуыргӕнджытӕн истӕмӕй баххуыс кӕнын уыцы хъуыддаджы. Чиныг дӕр мын рацыди ирон зарджытӕ сывӕллӕттӕн, зӕгъгӕ, нотӕтӕй, нотӕтимӕ. Рӕвдауӕндӕттӕн у уый, стӕй райдиан кълӕсты сывӕллӕттӕн. Музыкӕтӕ та мын, нотӕтӕ та мын ныффыста Евгений Воложанин. Иумӕ ахуыр кодтам, иу рӕстӕджы ахуыр кодтам училище искусства, ам аивӕдты училищейы. Ӕмӕ уый у. Фӕлӕ мӕ уӕд бафӕндыди, цӕй мӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ райсом, мӕнӕ сывӕллӕттӕн кӕй фыста, уыдон. Мӕ сыл райдыдтон музыкӕтӕ кӕнын. Ӕмӕ уал мын бантысти цалдӕр. Уый дӕр та хорз фӕрӕз у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ирон ӕвзаг хъуыды кӕной. Тыххӕй ма зарӕджы фӕрцы фылдӕр бахъуыды кӕны сывӕллон. Уый методикон ӕгъдауӕй Сывӕллонӕн зарӕгмӕ йӕ зӕрдӕ тынгдӕр райы ӕмӕ афтӕмӕй хуыздӕр бахъуыды кӕнынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Нӕ рӕстӕг фӕхӕццӕ кӕны кӕронмӕ, дарддӕр ма нӕм ис цымыдисаг уазджытӕ, ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсынц уыдон дӕр, фӕлӕ ног азы къӕсӕрыл стӕм. Рима, фыццаджыдӕр дӕуӕн арфӕ кӕнӕм, Людмила дӕр тӕккӕ ӕцӕгӕн йӕ арфӕтӕ зӕгъдзӕнис, уӕвгӕ дын ӕцӕгӕн абон дӕр ма загъта. Ноджы фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕ къухы бафтӕд, уӕнгрогӕй, рӕсугъдӕй, дзӕбӕхӕй, сывӕллӕттимӕ абон куыд куса, афтӕ дарддӕр дӕр куыд кусай ӕмӕ ирон адӕмӕн циндзинад куыд хӕссай. Бузныг. Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау зӕгъӕд. Фыццаджыдӕр нӕ рӕстӕг ныртӕккӕ мылазон у, Секъайы загъдау, фӕлӕ уӕддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ацы ӕвзӕр рӕстӕгӕн ӕрцӕудзӕнис кӕрон. Бинонтӕ, нӕ хӕстӕджытӕ, нӕ къабӕзтӕ иууылдӕр ӕнӕниз куыд уой, сӕрӕгас. Афтӕмӕй мӕнӕ ацы бӕстыхайы ныр кӕм стӕм, уыцы кусджытӕн дӕр сӕ къухы фылдӕр ӕмӕ аивдӕр рӕсугъддӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд бафта, уый сын нӕ зӕрдӕ зӕгъы нӕ риу. Бузныг, адӕймаг куыд фӕзӕгъынц, ныфсӕй цӕры ӕмӕ нӕ ныфс макуы асӕттӕд. О, уый стыр хъуыддаг у ныфс. Уӕдӕ цалынмӕ нӕ уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уӕдмӕ уал рекламӕ. Сымахӕн та бузныг. Нӕ дарддӕры уазджытӕй иу йӕ рӕстӕджы ирон ӕвзаг лӕвӕрдта Турчы ирон адӕмы байзӕддӕгтӕй чи цӕры, ирон адӕмы байзӕддӕгтӕй чи цӕры, уыдонӕн. У зарджыты ныхӕсты автор, поэт, Аланты Ныхасы сылгоймӕгты комитеты сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг, Цӕгат Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг, Иудзырдӕй, курдиатджын адӕймаг Хабӕты Гӕджынаты Риммӕ. Ирон ӕвзаг у йӕ уд, ирон зарӕджы мелоди та йӕ зӕрдӕ. Ирыстоны цӕрджытӕ йын бирӕ уарзынц йе сфӕлдыстад, йӕ фӕлтӕрддзинад не вгъау кӕны хӕрзаудӕн куыстӕн. Уымӕн ӕвдисӕн, сӕ ӕнӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы фӕсивӕды ӕнтыстытӕ дӕр. Римӕйӕн ма ацы аз у юбилейон. Айзӕр та у нӕ уазӕг, ӕмӕ нӕм ӕрбацыд йӕ хорз хӕлар Аланты Ныхасы бӕрнон секретарь хуымӕтӕг ӕвзагӕй куы зӕгъӕм, уӕд Уримӕгты Людмилӕимӕ. Уе зӕр хорз. Фыццаджыдӕр Римӕ, арфӕ дын кӕнӕм уый тыххӕй, ӕмӕ 2025 аз дӕуӕн у юбилейон аз. Юбилейон аз уый та канд бӕрӕгбон нӕу, фӕлӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг хатдзӕгтӕ дӕр скӕны йе сфӕлдыстады куыстӕн. Ӕмӕ цавӕр хатдзӕгтӕ скодтай ды? Фыццаджыдӕр уал чи нӕм хъусы, уыдоны ног азы къӕсӕрыл стӕм ӕмӕ мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын Ирыстоны адӕмӕн. Цы ног аз ӕрцӕуы, уыцы ног азы сӕ размӕ цыдӕриддӕр рӕсугъд хӕстӕ сӕвӕрдтой, рӕсугъд нысантӕ сӕвӕрдтой, уыдон ног азы сӕ къухы ӕнцонӕй, цардбӕллонӕй куыд бафтой. Дыккаджы та, Лада, ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймаг дӕр кӕцыфӕнды кар дӕр йӕ размӕ сӕвӕры цыдӕр сӕйраг нысантӕ, цыдӕр сӕйраг хӕстӕ. Ӕмӕ уыцы хӕстӕ ӕнцоны хӕстгӕнӕн вӕййынц уӕд, ӕмӕ цы хӕстӕ сӕвӕрдтай, уыдон сӕ сӕххӕст кӕнын дӕ зӕрдӕ ӕвӕрд куы уа, куы сӕ уарзай, ӕмӕ уӕд вӕййынц ӕнцон сӕххӕстгӕнӕн. Ер мӕнӕн гыццылӕй дӕр афтӕ дам-иу къӕсӕлтӕй дам-иу куклатӕ скодтон ӕмӕ дам-иу сӕ равӕрдтон ӕмӕ дам-иу семӕ хъазыдтӕн ӕмӕ дам сын-иу ӕз ныр уыдзынӕн уӕ ахуыргӕнӕг ӕмӕ афтӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн Хёдӕй фӕстӕмӕ рахастон уарзондзинад ахуыргӕнӕджы куыстмӕ. Ӕмӕ Хёсы хӕс ӕнцонӕй мӕ къухы бафтыди. Раздӕр фӕдӕн ахуыр аивӕдты училище ӕртӕккӕ Гергиты Валерий ном хӕссы ӕмӕ афтӕ иу рӕстӕгыл ахуыр кодтам. Ёй фӕстӕ та бацыдтӕн мӕнӕ нӕхи паддзахадон университетмӕ, филологон факультетмӕ, уымӕн ӕмӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕйы уыдис Уырыссаг литературӕ дӕр тынг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уырыссаг литературӕйы ныхмӕ никуы ничи уыди, нырма мӕ нӕ уыдзӕни. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ мадӕлон ӕвзаг фылдӕр уарзтон. Мӕ ма мын ӕй мӕ ахуыргӕнӕг дӕр уарзын кодта Дулатӕй Соня, штаттӕн ын ныллӕгын мӕ сӕрӕй кувын. Уый фӕстӕ мын университеты уыди мӕнӕ зӕгъӕн куыд нӕ и ахӕм диссаджы ахуыргӕнджытӕ. Уыдонӕй иу уыди дзӕнӕты бадинаг Джыккайты Шамил, иннӕ Хъантемыраты Римӕ, Багаты Никъала, Багаты Никъала, Тахъазты Харум. Люда сӕ хорз зоны, иу рӕстӕджы ахуыр кодтат ӕви? Уый дӕр ахуыргӕнӕг у ӕмӕ йын ерсӕ куы нымайын, уӕд та уӕд ын сӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ дзурин Людӕйӕн. Ӕмӕ ер ахӕм ахуыргӕнджыты къухы куы ахизай, уӕд арӕх-иу ӕмбӕлдыстӕм уый фӕстӕ дӕр фембӕлдтӕ нын-иу уыдис. Ӕрыгонӕй сӕ не мбӕрстам уыцы хабӕрттӕ, фӕлӕ уый фӕстӕ мӕнӕ абон. О, мӕнӕ ӕмӕ-иу кӕддӕр мын Шамиль Федорович афтӕ зӕгъы, ӕз-иу куы-иу лекцийы куы бакасти, мӕ-иу куы ацыди, уӕд-иу кафедрӕмӕ сгӕпп кодтон ӕмӕ-иу ӕй фӕзмын райдыдтон. Афтӕмӕй мӕ иу рӕстӕджы Ӕрбаййӕфта? Сардыдтой, сардыдтой мӕ. Ӕмӕ дын экзамен цӕуы, ӕмӕ дын мӕн ӕрбацыди, никуы-иу хаста. Мӕнӕ журнал тедтӕ йемӕ ӕмӕ иугӕр кӕсӕм, ӕмӕ дын ӕй байгом кодта ӕмӕ дын афтӕ куы фӕкӕнид. Аха, мӕн ӕртӕккӕ, мӕнӕ ацы группӕйӕ мӕ иу адӕймаг хъӕуы. Мӕн иу цыдӕр зӕгъдзынӕн. Ӕмӕ иууылдӕр уже мӕнмӕ ныккастысты. Мӕнмӕ ӕрбакаст, ӕз дӕр фӕтӕрсӕгау кодтон. Бампылдта дӕхи мидӕг, нӕ? Нымай, нымай, мӕ та, ага, ай мӕ нӕ хъӕуы, ай дӕр мӕ, мӕ дын мӕ ӕрхӕццӕ, ага, ам Хабӕты Риммӕ чи уый ма уӕлӕмӕ сыстад. Зӕгъгӕ, загъта мӕ ӕз мӕн афтӕ ныккодтон, адон мын лӕгъстӕ кӕнын байдыдтой, ма уӕлӕмӕ ма смӕсты кӕ, ма смӕсты кӕ, зӕгъын, Шамиль Федоровичы зӕгъын дӕн, уый ӕз зӕгъын дӕн. Йемӕ афтӕ мӕнӕ ацы группӕйы, дӕ группӕйы уарзыс? Мӕ зӕгъын, куыд нӕ уарзын. Иуӕн дӕр сбӕрӕг кӕнӕн нӕ свӕрдзӕн, цалынмӕ ды цыфӕнды билет куы зона, уӕддӕр Джыккайты Шамил афӕзмай уӕдмӕ. Йӕ афтӕтӕй фӕахуыртӕ кодтам. Мӕ ер о фӕстагмӕ та рахызтӕн цӕмӕдӕр гӕсгӕ зарджытӕ фыссынмӕ. Уымӕн ӕмӕ Кӕд дӕ зӕрдӕ зарын агуырдта, кӕд дӕ цардӕй дӕ зӕрдӕ радис, дӕ ахуырӕй? Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн. Ир мӕнӕ Людӕй дӕр афтӕмӕй зонын рагӕй дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, Людӕ дӕр ахуыргӕнӕджы дӕсниад бынтон дзӕгъӕлы нӕ равзӕрста. Ӕмӕ йын ӕцӕгӕн Людӕмӕ дӕр байхъусӕм. Адӕмон сфӕлдыстад аххос уыди. Сымах баиу кодта ахуырад, ома иу ахуырад райстат, филологион факультет фестут, иу ахуыргӕнджытӕ уын уыдис, уарзон ахуыргӕнджытӕ, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй. Стӕй ма сымах абон дӕр стут иумӕ, иу та уӕ кӕны Аланты ныхас нӕ, уым кусут, уым архайут, ӕмӕ цы зонындзинӕдтӕ уӕм ис, уыдон ӕгъдауы фӕдыл дӕр канд ахуырад нӕ, фӕлӕ традицитӕ, уыдон парахат кӕнут абон дӕр фӕсивӕды хсӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ цавӕр куыст кӕнут? Уӕвгӕ та, ӕвӕццӕгӕн, Римӕн йӕхӕдӕг йӕхицӕй куыд раппӕла, уый аивдӕр нӕ уыдзӕнис, фӕлӕ Люда комитеты мидӕг куыд кусы? Мӕнӕ йӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодта, фыццагӕй Шамилы фӕзмгӕ кӕй кодта, уыцы хабар куы фехъуыстон, уӕд ӕппынӕдзухдӕр ӕм иу ӕрхатыдтӕн ӕмӕ йын загътон, афӕзмӕ та Шамилы, зӕгъгӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ куысты мидӕг, нӕ царды мидӕг фыццаг зӕрдиаг хабӕрттӕ цӕуыл зӕгъай, кӕмӕй зӕгъай, кӕимӕ цӕй кой ракӕнай, уый ӕвзагимӕ баст у. Адӕмон сфӕлдыстад мӕнӕ Римӕ цы зарджыты кой акодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыргъзонд ныхас, дӕ хъуыды зӕгъынмӕ дын тынгдӕр цы ӕххуыс кӕны, адӕм Кӕддӕр цавӕрдӕр зындгонд лӕджы зианы дыууӕ адӕймаджы дзырдтой, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Ӕмӕ дзы иу уыдис ахуыргонд доцент, иннӕ та уыдис хуымӕтӕг ирон лӕг йӕ мыггагӕй. Ӕмӕ мӕ бон равзарын нӕ уыди, кӕцы дзы аивдӕр ӕмӕ хуыздӕр дзырдта. Ома ирон ӕвзаг ахӕм хъӕздыг у, ӕнӕбын денджызӕй фӕхонынц. Афтӕ чи зӕгъа, ӕз зонын ӕвзаг, зӕгъгӕ, уый мӕнмӕ гӕсгӕ рӕдзимӕ ӕмӕ алкӕддӕр адӕймаджы фӕфӕнды фылдӕр, хуыздӕр, аивдӕр базонын. Бирӕ хӕттыты ма вӕййы ахӕм бахауын ахӕм уавӕры ӕмӕ мӕ фӕфӕнды ӕркӕсын дзырдуатмӕ. Ома ӕвзаг чи зоны, филолог уа, нӕ уа, уарза мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнын хибарӕй, уӕддӕр хъӕуы кусын алы бон. Ӕмӕ нӕ куысты мидӕг кӕуимӕ баст у бирӕ хабӕрттӕ. Ӕгъдау, ӕфсарм, сӕ дыууӕ дӕр тынг тынг вазыгджын дзырдтӕ сты ӕмӕ сӕ сӕйраг мидис у нӕ куыстӕн йӕ рахӕцӕн. Ӕрдӕбон дӕ ныхасы Римӕ афтӕ загътай, ахуыргӕнӕджы дӕсныйад равзӕрстон ӕмӕ мын ӕнцонтӕй ӕнтысы, зӕгъгӕ. Ам иуцыл демӕ не сразы дӕн, тӕккӕ мӕ бамбардзынӕ. Ды кусыс йӕ ӕнӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыдонимӕ ӕнцонтӕй у кусын? Хер афтӕ куы зӕгъон, уыдонимӕ ӕнцон кусӕн у, зӕгъгӕ, уӕд уый раст ныхас нӕ уыдзӕни, мӕн раст ныхӕстӕ та мӕ нӕ фӕфӕнды кӕнын. Уыдонимӕ у бирӕ зындӕр кусӕн. Мӕнӕ иннӕ дзӕбӕх сывӕллӕттӕ, ӕнӕниз сывӕллӕттӕй. Ир мӕмӕ раздӕр уыдис лӕппу. Лӕппу ныртӕккӕ нал цӕуы, фӕлӕ йын уӕддӕр зарджытӕ фыссын, мӕ зарджытӕ зары, йӕ иу фарс ӕвзӕр кусы. Фӕлӕ иу хатт фӕстӕ та мӕм ӕрбацыдис, фондз азы йыл цыди, ахӕм гыццыл чызг, ӕмӕ йӕ ӕддейы фӕуагъта йӕ нана, Ӕмӕ ӕрбахызти мӕ уыцы лӕгъстӕхуызӕй мӕ, дам, мӕнӕ мӕ хъӕбулы хъӕбул, дам, ӕппындӕр цӕстӕй нӕ уыны. Ӕмӕ, дам, ма йӕ... Эфиры дӕр нӕм уыдыстут иу хатт ӕрхъуыды кодтон. О, мӕ, дам, ма йӕ йӕ мад дӕр ныууагъта. Ӕмӕ, дам, мӕнӕ фынӕй куы уа, уӕддӕр, дам, заргӕ кӕны. Стӕй, дам, ӕмдзӕвгӕтӕ ма сахуыр ма мӕ кӕуырты радиойы, уый иудадзыг дӕр, дам, радиойы кӕнӕ, дам, телевизормӕ афтӕ хъуыста. Мӕнӕ абон изӕры цы чызг уыди, уый кой Абон Изӕрӕй дӕр нӕ мӕнӕ ис видео, ма нӕ режиссертӕ ӕртӕккӕ ӕвдисысты Аланты ныхасы Бургалаты Заремӕн стыр бузныг аив изӕр сарӕзта ӕмӕ скъуыддзӕгтӕ дзы равдисдзыстӕм. Ӕмӕ Рима. Уый ӕнӕхъӕлӕсӕй цӕуы. Ацы изӕры дӕр уыдис уыцы чызг, кӕй кой ракодта. О, ӕмӕ Хериасы изӕры ахӕм дзӕбӕх азарыди, уый фӕстӕ та фӕкӕны арфӕтӕ. Ӕмӕ уыцы арфӕтӕ ахӕццӕ сты мӕнӕ ӕртӕккӕ стыр хъыгагӕн СВО кӕй хонӕм, чи хӕцы уыдонмӕ ахӕццӕ сты. Ӕмӕ йӕм уырдыгӕй цас фыссынц писмотӕ, фыстӕджытӕ, СМС-кӕтӕ, ома Диана мах, дам, мӕнӕ ӕрмӕстдӕр Ирыстоны уӕттӕ нӕ, фӕлӕ чидӕриддӕр ам хӕцы, кӕйдӕриддӕр зонӕм, кӕрӕдзийӕн, дам, ӕй ӕрвитӕм, дӕ зарӕг дӕр мӕ дӕ арфӕтӕ дӕр, ӕмӕ, дам, мӕнӕ тагъд хӕст фӕуыдзӕн, ӕмӕ дӕ мах ссардзыстӕм, ӕмӕ, дам, дӕ аласдзыстӕм Мӕскуымӕ, ӕмӕ, дам, дӕ сдзӕбӕх кӕндзыстӕм. Ӕмӕ йын зӕрдӕ йын Бирӕтӕ скуыдтой уыцы ныхӕсты фӕстӕ. Уыцы ныхӕстӕ куы кодтам, уӕд бирӕ адӕм фӕкуыдтой. Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ уый тагъд рӕстӕджы рцӕуа, цӕмӕй операци кӕй хонынц, уый дӕр фӕуа, ӕмӕ цӕгӕй дӕр ацы сывӕллоны цӕстӕй куыд ракӕса, ӕмӕ дын дӕ рӕсугъд цӕсгом куыд фена, куыд аудыс. Уӕвгӕ ды дыууӕ сывӕллоны кой скодтай, фӕлӕ дын бирӕ фылдӕр сты. О, о, бирӕ, бирӕ. Мӕнӕ йӕ бафарстай ныртӕккӕ, куыд кусыс, зын дын у ӕви ӕнцон ахӕм сывӕллӕттимӕ? Маримӕйӕн зын кусӕн никӕимӕ уыдзӕнис. Мӕнмӕ абон хӕрзизӕр, хӕрзаизӕр загъта, ӕз мӕ царды мидӕг никуы никӕимӕ фӕхыл дӕн. Ахӕм, ахӕм диссаджы уаг ис йӕ миддунейӕн. Ӕмӕ уӕлдайдӕр та ахӕм ӕххуысхъуаг сывӕллӕттӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ зӕрдӕ дӕр авӕрдзӕн. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Рима, йе сныхас, йӕ аив бакаст, йӕ загъд, алцыдӕр баст у уарзондзинадимӕ. Бузныг дын, Рима. Рима, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕ зарджытӕ искуы банымадтай, цал зарӕджы ныффыстай? Герман Иосы ӕрӕджы дӕр ма мӕм лӕвӕрдтой мӕнӕ радиокомитетӕй Иосы фарст, ӕмӕ фӕкуыддӕр дӕн. Фӕлӕ ер уый фӕстӕ ахъуыды кодтон, ӕмӕ ер куы рбадин ӕмӕ сӕ нымайын куы райдаин, уӕд сын, ӕвӕццӕгӕн, сӕ нымӕц мӕ бон банымайын нӕ уаид, афтӕ мӕм кӕсы. Уӕвгӕ та зарӕг куыд райгуыры, цавӕрдӕр цаумӕ гӕсгӕ, кӕнӕ дӕ хъуыдытӕ куыддӕр дӕ ахӕссынц, кӕнӕ дын чидӕр фӕзӕгъы зарӕггӕнджытӕ, ермӕ уыцы темӕйыл фӕндид азарын. Зарӕг райгуыры Еркайранмӕ дуне алы хуызтӕй. Алы хуызтӕй. Иуӕй-иутӕ ӕрбадзурынц мӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ дын цӕттӕ мелоди ӕрвитӕм, мӕ дӕ хорзӕхӕй ма нын Рима уыцы мелодийыл мӕнӕ ахӕм темӕйы зарӕг скӕ. Ӕмӕ цӕттӕ мелодийыл се ппӕтӕй зындӕр фыссӕн у. Уый Ома арӕнтӕ дын сӕвӕрдтой мӕ хъуамӕ уыдонмӕ гӕсгӕ? Уымӕн ӕмӕ уым мелодийы размерӕй хъуыдиат хъуамӕ иу уысм дӕр ма рахиза. Къаддӕр дӕр ма уа, фылдӕр дӕр ма уа. Ӕмӕ хъуыды кӕнгӕйӕ та, чи зоны, уайтагъддӕр цыппаррӕнхъон ныффыссын нӕ, фӕлӕ уый фӕстӕ йӕ музыкӕимӕ куы фӕбарын, уӕд мын дзы кӕнӕ уӕнг нӕ фӕфаг кӕны, кӕнӕ та уӕнг фылдӕр вӕййы, кӕнӕ та хорз вӕййы хъуыддаг сбады. О, ӕмӕ уӕд та ногӕй райдайын хъуыды кӕнын. Дӕ зарджытӕй дӕхӕдӕг кӕцы фӕхъулон кӕнис, дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы цӕуы? Хер мӕ зарджытӕй уарзгӕ сӕ зарӕг куы зарӕг иу адӕймаджы фыдӕбон нӕу, уый аивадон къордыл фӕкусы, фӕлӕ райдайын хӕстӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ цалынмӕ йӕ мӕм ӕрбарвитынц ме фехъусын, уӕдмӕ уый афтӕ фӕмӕт кӕнын, ӕмӕ уын куыд зӕгъон, уымӕн ӕмӕ адӕймаг адӕмы астӕумӕ кӕй хӕсса, уый хъуамӕ уа хъуыдыджын, апп дзы хъуамӕ уа, адӕмы зӕрдӕтӕм хъуамӕ фӕндаг ссара. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ер мӕнӕ иу рӕстӕджы мӕм элитӕ ӕмӕ Томайты Миланы Сечъынаты элитӕ ӕмӕ Томайты Миланы ӕрбадзырдтой, цӕй ма, дам, Чызджыты зарӕг, дам, скӕнӕм. Йӕ автор ды дӕ? О, ирон чызджытӕ. Ӕмӕ мын уыдон афтӕ загътой, мӕ дам ма йед скӕнӕм мӕнӕ худӕджы хуызы. Ӕмӕ сын ӕз афтӕ, ӕз афтӕ куы ахъуыды кодтон, мӕ зӕгъын, Иры чызджытӕ ӕмӕ, зӕгъын, мӕнӕ цыдӕр худӕджы хуызы, уый зӕгъын мӕн нӕ фӕнды. Уӕдӕ, дам, дӕу куыд фӕнды? Уымӕ мын цас рӕстӕг зӕгъын дӕттут? Ӕмӕ, дам, цас тагъддӕр уыйас хуыздӕр, зӕгъгӕ мӕ иу къуырийы бӕрц фӕбадтӕн, фӕхъуыды кодтон ӕмӕ загътон, цӕй ӕмӕ историмӕ бавналон. Ирон чызгӕн цы мӕ фӕнды зӕгъын, ирон чызг цавӕр вӕййы, уый фӕстӕ рахизон дыгурон чызджытӕм, сылгоймӕгтӕм ӕмӕ уайтагъддӕр Дыгуры нана мӕ цӕстытыл ауади. Задалескы. Задалескы нана. Ӕмӕ загътон, уый уал стӕй уӕд рахызтӕн Хуссар Ирыстоны чызджытӕм ӕмӕ зӕгъын, а Хуссар Ирыстон фӕбӕллыдысты, уӕртӕ ӕртӕккӕ цы сӕрибар райстой, уымӕ. Хӕдбардзинад. О, хӕдбардзинад ӕмӕ та уый дӕр мӕхимӕ фӕбӕрӕг кодтон. Мӕ афтӕмӕй фӕбадтӕн ӕмӕ райгуырди Иры чызджыты зарӕг. Нӕ зыдтон, йӕ автор дӕн дӕр бацӕттӕ кодтаиккам уыцы зарӕгӕй скъуыддзаг, фӕлӕ ма дӕ бон ӕртӕккӕ иу дыууӕ хъуыдиады уыцы зарӕгӕй зӕгъын, кӕнӕ та азарын. Нӕ азарын. Римӕ йӕхӕдӕг тынг аив цӕгъдгӕ дӕр фӕндырӕй, ирон фӕндырӕй ӕмӕ заргӕ дӕр. Ӕртӕккӕ мӕнӕ райдыдтон херзӕгъын хорз, фӕлӕ мӕ бафӕндыди ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕн истӕмӕй ма куы баххуыс кӕнин, азтӕ дӕр размӕ цӕуынц, адӕймаг иннӕрдӕм ӕргондӕр нӕ кӕны, уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ сын зӕгъын истӕмӕй. Гъемӕ йӕ ӕрхъуыды кодтон ӕмӕ зӕгъын, зарӕггӕнджытӕн фыссын, о, фӕлӕ мӕ бафӕндыди ахуыргӕнджытӕн истӕмӕй баххуыс кӕнын уыцы хъуыддаджы. Чиныг дӕр мын рацыди ирон зарджытӕ сывӕллӕттӕн, зӕгъгӕ, нотӕтӕй, нотӕтимӕ. Рӕвдауӕндӕттӕн у уый, стӕй райдиан кълӕсты сывӕллӕттӕн. Музыкӕтӕ та мын, нотӕтӕ та мын ныффыста Евгений Воложанин. Иумӕ ахуыр кодтам, иу рӕстӕджы ахуыр кодтам училище искусства, ам аивӕдты училищейы. Ӕмӕ уый у. Фӕлӕ мӕ уӕд бафӕндыди, цӕй мӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ райсом, мӕнӕ сывӕллӕттӕн кӕй фыста, уыдон. Мӕ сыл райдыдтон музыкӕтӕ кӕнын. Ӕмӕ уал мын бантысти цалдӕр. Уый дӕр та хорз фӕрӕз у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ирон ӕвзаг хъуыды кӕной. Тыххӕй ма зарӕджы фӕрцы фылдӕр бахъуыды кӕны сывӕллон. Уый методикон ӕгъдауӕй Сывӕллонӕн зарӕгмӕ йӕ зӕрдӕ тынгдӕр райы ӕмӕ афтӕмӕй хуыздӕр бахъуыды кӕнынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Нӕ рӕстӕг фӕхӕццӕ кӕны кӕронмӕ, дарддӕр ма нӕм ис цымыдисаг уазджытӕ, ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсынц уыдон дӕр, фӕлӕ ног азы къӕсӕрыл стӕм. Рима, фыццаджыдӕр дӕуӕн арфӕ кӕнӕм, Людмила дӕр тӕккӕ ӕцӕгӕн йӕ арфӕтӕ зӕгъдзӕнис, уӕвгӕ дын ӕцӕгӕн абон дӕр ма загъта. Ноджы фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕ къухы бафтӕд, уӕнгрогӕй, рӕсугъдӕй, дзӕбӕхӕй, сывӕллӕттимӕ абон куыд куса, афтӕ дарддӕр дӕр куыд кусай ӕмӕ ирон адӕмӕн циндзинад куыд хӕссай. Бузныг. Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау зӕгъӕд. Фыццаджыдӕр нӕ рӕстӕг ныртӕккӕ мылазон у, Секъайы загъдау, фӕлӕ уӕддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ацы ӕвзӕр рӕстӕгӕн ӕрцӕудзӕнис кӕрон. Бинонтӕ, нӕ хӕстӕджытӕ, нӕ къабӕзтӕ иууылдӕр ӕнӕниз куыд уой, сӕрӕгас. Афтӕмӕй мӕнӕ ацы бӕстыхайы ныр кӕм стӕм, уыцы кусджытӕн дӕр сӕ къухы фылдӕр ӕмӕ аивдӕр рӕсугъддӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд бафта, уый сын нӕ зӕрдӕ зӕгъы нӕ риу. Бузныг, адӕймаг куыд фӕзӕгъынц, ныфсӕй цӕры ӕмӕ нӕ ныфс макуы асӕттӕд. Уый стыр хъуыддаг у ныфс. Уӕдӕ цалынмӕ нӕ уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уӕдмӕ уал рекламӕ. Сымахӕн та бузныг. Дуне ис ахӕм фӕрнджын бынат, йӕ бӕркад уӕле исгӕ бынӕй ахадгӕ кӕмӕн у. Фӕлӕ кӕм ис, уый мӕхӕдӕг дӕр нӕ зонын. Уӕдӕ ацӕуын хъӕуӕй бацагурӕм. Еуӕ, уӕйгуыппырсар Нарты! Цомут ма мӕ фӕдыл ӕмӕ уын ӕз равдисон уыцы дзӕнӕтон бынат. Кто я? Что делает меня мной? Статус, образование, деньги? Или земля, на которой я вырос, небо над головой? Семья, которая всегда остается в сердце, где бы я ни был. Бавария светлая безалкогольная. Кто, если не мы? Современная хирургия катаракты «Офтальма» 33 33 22. Готовы к Новому году? Светофор готов. Запасайтесь праздником выгодно от елочных гирлянд до сладких подарков. Все самое нужное по зеленым ценам. Ждем вас на Чапаева 21, Даватора 59А и Грибоедова 23. Светофор. Праздник начинается здесь. Человек ищет счастье, как птица и вольный конь. А рецепт счастья прост. Вот как квас, хлеб да вода, так и счастье. Горная родниковая вода да душистый ржаной хлеб. Счастье – это просто радость от жизни, от каждого мгновения, как от каждого глотка кваса. Квас Добрецов. Пей и будь здоров! Вздувшиеся вены, судороги – это признаки варикоза. Образование тромбов – его грозное осложнение. Решение есть. В клинике варикоза нет. Запись по телефону 770101. Рыбный маркет «Океан». Океан рыбы, икры и морепродуктов. Маркуса 40. Ног азы хъусӕм ирон джазмӕ. Цымыдисагон фӕкаст, цы загътон, уый мӕхимӕ дӕр. Бауырныдта, бӕлвырддӕр куы базыдтон хабӕрттӕ, уӕд ӕй раиртӕстон ацы хъуыды Мариинаг театры оперон труппӕйы солист Джызойты Сосланмӕ кӕй ӕрцыд. Диссаджы хъӕлӕсы хицау курдиатджын зарӕггӕнӕг йӕ курдиатимӕ бахатыд нӕ республикӕйы театралон архайджыты цӕдисмӕ. Уым ын радтой разыйы дзуапп ӕмӕ афтӕмӕй Сосланимӕ кусын райдыдтой Пагӕты Фатимӕ ӕмӕ Баситы Зӕлинӕ. Кӕд уыдзӕн фехъусӕн уыцы альбом, стӕй цавӕр зарджытӕ ратӕлмац кӕндзысты ирон ӕвзагмӕ, уымӕй бафӕрсдзыстӕм нӕ студийы уазджыты. Уыдон та сты, куыд зӕгътон, афтӕмӕй Сослан йӕхӕдӕг, Фатимӕ ӕмӕ Зӕлинӕ. Уӕ бон хорз, уе зӕр хорз, ризӕр уый дӕр ма ферох ис. Все. Альбом Сослан дӕ хъуыды у, нӕ? Проекты автор ды дӕ. Ӕмӕ куыдӕй дӕм ӕрцыдис? Дарддӕр та уже хабӕртты дарддӕр чызджытӕ дзурдзысты. Фарон аз ацафон ӕмбырд кодтон джазовый концерт Ног азы темӕйыл ӕмӕ мӕ хъуыды ахӕм хъуыды мӕм ӕрцыди ирон ӕвзагыл цӕннӕ ис ахӕм зарджытӕ, алыхуызы зарджытӕ тӕлмац кӕнынц, фӕлӕ ацы зарджытӕ сты цымыдисаг уый тыххӕй ӕмӕ сты зындгонд ӕппӕт дунейыл. Ӕмӕ сӕ сӕ хуылфы ис хорз мидис, рӕсугъд мидис, кӕцы ахъуыды кодтон ӕмӕ ирон ӕвзаг йеддӕмӕ ницы рафӕлгӕсдзӕн нӕ размӕ, адӕмы размӕ. Ӕмӕ афтӕ рауади мӕ Хуыцау мӕ сымбӕлын кодта ахӕм курдиатджын адӕмимӕ, Фатимӕимӕ мӕ базонгӕ кодта ӕмӕ хъуыддаг дарддӕр ацыдис. Дарддӕр базонгӕ дӕн Зӕлинӕимӕ ӕмӕ бакуыстам, хорз бакуыстам ӕмӕ мӕн рауади ахӕм. Ӕмӕ ма мын ахӕм стут. Дарддӕр та базонгӕ стут нӕ рӕстӕгимӕ, йӕ рӕстӕгимӕ нӕ. Сцыбӕл мӕ кодтай, тынг мӕ фӕнды байхъусын, фӕлӕ уал аныхас кӕнӕм фӕстӕ тӕлмацӕй цы рауад, уый нын фехъусын кӕндзынӕ афтӕ. Экспромтом зӕгъӕм афтӕ, нӕ? Фатима, баулӕфыдистӕм ацы рыгон лӕппу. Ды йыл баууӕндыдтӕ, афтӕ бамбӕрстон мӕ сӕ ды базонгӕ кодтай Зӕлинӕимӕ фӕстӕ, нӕ? Афтӕ рауади мӕ театралон архайджыты цӕдис ӕрвылбон парахат кӕны цыдӕриддӕр хорздзинадӕй йӕ театралон хайады, стӕй Ирыстоны культурӕйы. Ӕмӕ афтӕ рауад, ӕмӕ Сослан бадзырдта мӕм, мӕ загъта, афтӕмӕй афтӕ иу хъуыды мӕм и, кӕд гӕнӕн и, уӕд ма йӕ сӕххӕст кӕнӕм. Мӕ зӕгъын ӕй фӕбӕлвырддӕр кӕн. Уалынмӕ мӕм ӕрбацыди мӕ мын ӕрбахаста дуне фыстӕджытӕ. Мӕ зӕгъын, Сослан, ай цы у? Уый у мӕ проект. Райдыдтам кӕсынтӕ, райдыдтам ӕй кӕсынтӕ. Ахӕм рӕсугъдӕй ныффыстам раст диссаг. Мӕ дисы бацыдтӕн, зӕгъын, артисттӕ дзургӕ фӕкӕнынц фылдӕр. Сослан та ӕрбацыди мӕ дуне цыдӕртӕ ныффыста. Мӕм кӕсын, зӕгъын, мӕнӕ диссаджы адӕймаг, фыссын дӕр зоны. Зарын дӕр зоны. Аив дӕр у. Аив дӕр у. Мӕ ныхас кодтам, куыд хуыздӕр уа, рауайдзӕн нын, нӕ нын рауайдзӕн. Мӕ загъта, рагӕй хъуыды кӕнын ацы проектыл, мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд мӕм фӕкӕсут. Мӕ ныффыстам уыди нын мадзал, мӕ чысыл цыдӕр хабар ныффыстам, ӕмӕ нын рауади. Загътай, кӕд гӕнӕн ис, зӕгъгӕ, дам, мӕ бафарстам ӕмӕ уайтагъд фӕндис зӕгъын, ӕмӕ дӕуӕн та дзуапп искуы уыдис, афтӕ нӕй гӕнӕн, алцӕмӕн дӕр гӕнӕн ссарыс. Зӕлинӕ, Иу хъуыддаг у ӕфсӕддон зарджытӕ стӕлмац кӕнын, нӕ, фӕлӕ джаз уый ӕндӕр бынтондӕр хуызон у. Ахӕм музыкӕмӕ тынг хӕстӕг нӕ дӕн, фӕлӕ мӕ зонд куыд ӕмбары, уымӕ гӕсгӕ. Бафӕлвӕрдтай дӕхи, дӕхӕдӕг дзы удӕнцойдзинад райстай уыцы куыстӕй? Лада, ермам куы рбадзырдта, зонгӕ нӕ уыдыстӕм, уӕд тынг бирӕ куыст мын уыди. Мӕн цалдӕр мӕй афтӕ дзырдтон, мӕхӕдӕг дӕм бадзурдзӕн. Ӕвӕццӕгӕн, иу афӕдзы рдӕг рацыди, ӕмӕ зӕгъын, ацы лӕппу худинаг у хъуамӕ уыцы зарджытӕм ӕркӕсӕм. Ӕмӕ йын уӕд куы ныффыстон, Ержан гыццыл ссӕрибар дӕн, ӕмӕ зӕгъын, нӕ бон у бавналын, ӕмӕ тынг бацин кодта. Уӕвгӕ дӕхӕдӕг джаз уарзыс? Ацы музыкӕйы хуыз се ппӕт зӕрдӕйы нӕ бацагай, фӕлӕ куы бацагай, уӕд та арф ныххизы. Сосланы руаджы бауарзтон. Бауарзта. О, ноджы фылдӕр. Ӕмӕ загътон Сосланӕн, ӕз ӕй ратӕлмац кӕндзӕн, фӕлӕ кӕндзыстӕм тӕлмац иумӕ. Уый тыххӕй мӕ ды уӕддӕр зарӕггӕнӕг дӕ, стӕй тӕлмацгӕнӕг мӕн афтӕмӕй ӕнцондӕр уыдзӕни. Цӕмӕй йӕ ӕз куы тӕлмац кӕнон, уӕд Сослан уыцы хъуыдиӕттӕ йӕхимидӕг зара ӕмӕ мын дзура, музыкӕйыл хорз бадынц ӕви йӕ ӕндӕр ныхас аивын хъӕуы. Мӕ афтӕмӕй райдыдтам кусын, раст зӕгъгӕйӕ, ӕз зарӕг куы фӕтӕлмац кӕнын, уӕд зӕгъӕм, иу-дыууӕ сахаты ацӕуы иу зарӕгыл. Уыйбӕрц рӕстӕг нӕ цӕмӕй уыйбӕрц хардз кӕна иу зарӕгыл. Фӕлӕ Сосланимӕ та иу зарӕгыл иу дыууӕ мӕйы ацыди. Уӕддӕр дыууӕ мӕйы. Загъта-иу, мӕнӕ кӕд ацы хъуыдиат хуыздӕр уаид. Ӕмӕ зӕгъын, аивдзыстӕм. Ӕмӕ мӕ афтӕ дӕр бафарста, нӕ мӕ сфӕлмӕцыдтӕ. Ӕмӕ зон, цӕмӕ ды дӕ профессионал, ӕмӕ ӕз профессионалты уарзын мӕ сын аргъ кӕнын ӕмӕ нӕ хъуыды ис иннӕ аз дӕр ма проект скӕнӕм ма тынг зӕрдиагӕй бакусдзыстӕм уыцы проектыл дӕр. Цал зарӕджы стӕлмац кодтат? Ацы хатт фондз зарӕджы стӕлмац кодтам ӕмӕ сӕ фенын кӕндзыстӕм хуыцаубоны. Дом Вахтанговы концерт изӕр уыдзӕни ӕмӕ фыццаг хатт фенын кӕндзыстӕм адӕмы раз рахӕсдзыстӕм аззаджытӕ. Ацы зарджытӕй дарддӕр ма уыдзӕнис ӕндӕр номыртӕ дӕр, ӕндӕр зарджытӕ? О, о. Уыдон дӕр джаз ӕви ӕндӕр? О, уыдон мӕнӕ фӕсарӕйнаг ӕвзагыл куыд фыст сты, афтӕ уыдзӕни. Стӕй концерты кӕронмӕ та мах раргом кӕндзыстӕм нӕ куыст. Презентаци скӕндзыстӕм. О, презентаци скӕндзыстӕм нӕ зарджытӕн. Дисы бафтаудзыстут адӕмы. Сослан афтӕ куы фӕзӕгъы, уӕд тӕрсын райдайын. Уый тыххӕй ма йӕ цы ахӕм хъуыдытӕ йӕм фӕзыны, ахӕм диссаджы хъуыдытӕ ӕмӕ фӕхъуыды кӕн, ныр та ма зӕгъын, цы рхъуыды кӕндзӕн, зӕгъгӕ. Цы ма мӕ хъӕуы саразын? Цы ма мӕ хъӕуы саразын? Ӕмӕ бахахх кӕнын хъӕуы зарджытӕ сты иууылдӕр ног азы тыххӕй. Мӕ ныры онг кӕм уыдыстут? Уымӕй тыххӕй барӕй скодтой ног аз зарджытӕ, уый тыххӕй мӕ композитортӕ чи сты, чи ныффыстой уыцы зарджытӕ, уыдон зындгонд сты ӕнӕхъӕн дунейыл ӕмӕ уыдон цы куыст бакодтой сӕ зарджытыл, уый у цымыдисаг ӕмӕ мах дӕр хъуамӕ спайда кӕнӕм уымӕй ӕмӕ мӕ хъуыды цӕмӕн уыди, нӕ уый дӕр хъусӕм ацы зарджытӕм, мӕнӕ социалон ӕрдӕгӕй куы акӕсай, уӕд нӕ иу дӕр хъусӕм ацы зарджытӕм алы аз, кӕд махмӕ нӕ, фӕлӕ нӕ хъӕбӕсты дунейыл дӕр. Ӕмӕ исчи зӕгъдзӕни, ерын бакуыстат мӕ, мӕнӕ ирон зарджытӕ не сты, ирон музыкӕ нӕ зонгӕ дӕр кӕнын, йе кӕмӕн у йӕ бон афтӕ зӕгъын. Фӕлӕ мӕнӕ социалон ӕрдыгӕй куы акӕсай, ирон ӕвзагыл куы зӕлой, уӕд уый хорз у. Пайдайӕдтӕмӕ ницы хӕссы. Афтӕмӕй дӕ ногӕй ӕвзаг зоныс, ӕмӕ ныр дӕ бон разӕй ном уыдис Хабӕты Риммӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн, дам, Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй гӕсгӕ фыссын мелоди сылвӕры ӕмӕ зарджытӕ, уымӕ сывӕллӕттӕ сӕ афтӕмӕй бахъуыды кӕнсты ӕмӕ ӕвзаг зонысты. Хистӕр кар та нырыккон зарджытӕм гӕсгӕ. О, имӕ аз зарджытӕ хъуысдзысты, зӕлдзысты ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ Зӕлин ахӕм куыст бакодта ӕмӕ нӕ бамбардзынӕ, ай тӕлмац у ӕви ерын ныффыстой ацы зарджытӕ ацы ныхӕстимӕ. Тынг мӕнӕ Зӕлин ахӕм курдиатджын у. Мӕнӕ иумӕ загъта, уый зӕй хъыгдаргӕ кодтон. Мӕ уӕд уый тыххӕй фыста иумӕ. Стӕй загътон, дӕхӕдӕг ды дӕ курдиатджын нӕ дӕн. Мӕ дӕ нал хъыгдардзынӕн. Мӕ уӕд цал боны бахъуыди, дыууӕ-ӕртӕ боны мӕм ныффыста иу дӕр зарджытӕ. Ӕмӕ зындзинад тӕлмацы мидӕг уый тыххӕй ис, ӕмӕ алы мелодийӕн ис йӕхи взаг. Ӕмӕ иннӕ ӕвзагмӕ куы тӕлмац кӕнай, мӕ ныхӕстӕ куы не ргом кӕнынц музыкалон фразӕтимӕ, уӕд нӕ рауайдзӕн зарӕг. Уый тыххӕй мӕ хъусыл афтӕ, афтӕ рӕсугъд нӕ зӕлдзӕн. Фӕлӕ Зӕлинӕ йӕ куыст мӕнӕ тагъдӕй бамбардзыстут, базондзыстут. Ахӕм куыст бакодта ӕмӕ мӕ бон ӕй нӕ куыдӕй радзурон, фӕлӕ афтӕ ӕргом музыкӕмӕ ныхӕстӕ афтӕ баст сты кӕрӕдзийыл ӕмӕ дих дӕр нӕ кӕнын ахӕм рӕсугъд зӕл. Мӕ зӕрдӕ мӕ зӕрдӕн тынг цӕуы ацы йӕ тӕлмӕцтӕ. Музыкалон ӕгъдауӕй та фарсмӕ исчи ӕрбалӕуд, ома чи уын цӕгъддзӕнис уадынгӕрзтӕй ӕви фӕнаг, куыдӕй зӕгъон, минус кӕй хонынц, уымӕ гӕсгӕ Минусимӕ дӕр ис зарджытӕ ӕмӕ пианинойыл дӕр чи цӕгъды, уый дӕр ис, чи бакуыста мемӕ, уый Датъиаты Юлия. Мӕ уымӕн дӕр мӕ сӕрӕн ныллӕг кувын. Ӕмӕ мӕнӕ кувыны тыххӕй загътон, ӕмӕ мӕ зӕрды зӕгъын ноджы мӕнӕ Фатимӕйы номӕй театралон цӕдисы цӕдисӕн стыр арфӕ ракӕнын. Уый Афтӕ схонӕн ис ӕмӕ у уӕ иумӕйаг проект, нӕ? Бындурӕвӕрӕг ды, фӕлӕ дӕ фарсмӕ ӕмцӕдисонтӕ разынд. Хорз хъуыддаджы фарсмӕ ӕрбалӕууын фӕхъӕуы, пайда чи хӕссы, хорздзинад чи хӕссы, уый. Мӕ Фатимӕ мӕнӕ Сослан дӕхӕдӕг дӕр рӕсугъдтӕй уӕдӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймаг нӕй, ӕмӕ Фатимӕмӕ чи бацӕуа ӕмӕ йын йӕ курдиат чи зӕгъа, ӕмӕ Фатимӕ разыйы дзуапп кӕмӕн нӕ радта, ахӕм нӕй. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, нӕ уыдзӕни. Уымӕн гӕнӕн нӕй кӕмӕн зӕгъа, ахӕм нӕ. Сослан, сцымыдис мӕ кодтай, куыддӕр дзурын райдыдтай, уӕддӕр ма ӕнхъӕлмӕ кӕсын иу зарӕгмӕ. Табуафси. Бахатыр кӕнай нӕм пианино ацы рӕстӕг. Ницы кӕны. Кӕимӕ фӕцӕгъдыс, уый дӕр ам нӕй, дӕхӕдӕг. Ницы кӕны. Ӕмӕ ам бадгӕ? Афтӕ бадгӕ цы кӕны, кӕд дын зын нӕ уыд. О, нӕ ног азмӕ мах цӕттӕ стӕм, хъӕуы нӕ заз бӕлас ӕрмӕстдӕр, нӕ зӕрдӕты уарзтӕй дзаг. Судзы арт, судзы арт, судзы арт, ахӕм митӕй ӕмбӕрзт зымӕг, уынджы уазал у, ам та хъарм, Фӕлӕ ног аз бынтон хӕстӕг, заз бӕлас куы фестидам, мӕйрухс уынгтӕ ӕнӕсым, ӕмӕ ӕз арвмӕ фӕлгӕсын, мӕйы зӕрдӕйы дӕр дард, судзы арт, судзы арт, судзы арт. Ахӕм рӕсугъд ныхӕсты мӕйы зӕрдӕйы дӕр дард судзы арт. Диссаджы ныхӕстӕ цӕгӕй дӕр афтӕ аракӕс-бакӕс кодтон заз бӕласыл мӕ цӕст чи зоны жанр бахӕссын хъӕуы заз бӕлас, афтӕ тынг мӕ бауырныдта. Се ппӕт зарджытӕ дӕхӕдӕг зардзынӕ, нӕ? Уӕ. Уый, ну, куыд зӕгъон ӕй, мӕнӕн куыд, мӕ куыд кӕсы рӕсугъддӕр, афтӕ сӕ скодтон. Кӕд, кӕд мын рауайа искӕимӕ дӕр баиу уыдзынӕн фидӕн азты табу. Уӕвгӕ та проект куыдӕй сырӕзыдис, ома зоннӕй алы проект цӕмӕй царды рауадзой, тыххӕй хъӕуы фӕрӕзтӕ. Уый гранты хуыз у ӕви куыд? Уый мӕнӕ стипендия. О, театралон архайджыты цӕдисӕн ис чысыл стипендитӕ. Ӕмӕ ӕрвылбон вӕййынц алы аз дӕр ма йӕ чи фены хъусынгӕнинаг, уыдон ныффыссынц. Ӕмӕ мын Сослан дӕр федта, мӕ уыцы хъусынгӕнинагмӕ ӕркасти ӕмӕ ныффыста йӕхи проект. Лада, Сослан сӕ тынг рӕсугъд зары. Мӕнӕн сӕ ӕрбарвыста, ӕмӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн мӕнӕй дарддӕр нырма ничима фехъуыста, фӕлӕ ма дын иу хабар радзурдзынӕн. Сосланимӕ уыцы зарджытӕм куы рхӕццӕ стӕм, уӕд ын мӕхӕдӕг ницыма ратӕлмац кодтон, фӕлӕ йын афтӕ зӕгъын, мӕнӕ зӕгъын, иу текст ис ӕрдхӕрӕны хӕст, священная война, мӕ зӕгъын ӕй азарын хъӕуы. Ӕмӕ бакуыста, ссардта ма йемӕ чи зардзӕни, уыдоны. Ӕмӕ уыцы клип рацыди, фӕстӕ афтӕ зон. Ноджыдӕр ма иу текст ис. От героев былых времен, ивгъуыд бонты хъӕбатыртӕ. Мӕн уый дӕр азарын кодтон. Фӕстӕ зӕгъын, бынтон худинаг уыдзӕн, мӕ зӕгъын, цӕгӕн йӕхи зарджытыл дӕр бакусын хъӕуы. Афтӕмӕй мӕм йӕхӕдӕг ӕрбадзырдта курдиатимӕ мӕм мӕ дыууӕ курдиаты сыххӕст кодта. Ӕмӕ уый дӕр, зӕгъын ӕй хъӕуы, мах, махмӕ бирӕтӕ ӕхцайы цӕстӕй кӕсынц алцӕмӕ дӕр нӕ, фӕлӕ мӕнӕ Сосланӕн куы загътон, ахӕм хъуыддаг ис, уӕд загъта, ӕппындӕр ма цӕуыл тыхс, ӕмӕ йӕхӕдӕг ссардта уыцы зарӕггӕнджыты дӕр, йӕхӕдӕг ссардта, чи цӕгъддзӕни. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыдон дӕр сразы сты, о, зӕрдиагӕй. Ӕмӕ ма куы фыстой зарджытӕ запись, уӕд ма уыдонӕн дӕр йӕхӕдӕг бафыста. Ахӕм лӕппу Сослан ӕмӕ йын стыр бузныг. Тынг бирӕ йӕ уарзын, аргъ ын кӕнын. Ӕмӕ ма дарддӕр ӕмӕ мӕ гӕсгӕ сараздзыстӕм ӕнӕртӕйы куы уӕм, уӕд ахӕм тых нӕм ис, ӕмӕ мах сараздзыстӕм бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ. Уырны мӕ, уырны мӕ. Ӕвӕццӕгӕн ма бафӕрсон, ацы аз цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстут, уӕд мӕхӕдӕг дӕр дзуапп ратдзӕн. Уӕ кӕрӕдзийы ссардтат. Фыццаджыдӕр ӕвӕццӕгӕн уый уыдзӕнис, фӕлӕ ног азмӕ та цавӕр ныфсытимӕ къахдзӕф кӕнут? Ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймаг дӕр фыццаджыдӕр къахдзӕф кӕны уый тыххӕй ӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсы ног бонмӕ ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы къуымты цыдӕриддӕр ӕмбӕхсӕнтӕ вӕййы, уыдон иуылдӕр раргом кӕны ӕмӕ фӕхъуыды кӕны, о Хуыцау, балӕвар нын кӕ дунейы сабырдзинад ӕмӕ ӕнӕниздзинад, цӕмӕй иууылдӕр уой гас, ӕнӕниз, рӕсугъд ӕмӕ райдзаст. Амин. Бузныг уын, стыр бузныг. Цымыдиссаг уазджытӕ ӕрбацыд абон нӕ равдыстмӕ ӕмӕ цымыдиссаг ныхас кӕнгӕйӕ нӕ рӕстӕг куыд атахт, уый ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтам. Зӕрдӕ дардзыстӕм, нӕ бӕстӕйы президент цы ныфстӕ сӕвӕрдта, уыдонӕн ӕвдисӕн кӕй уыдзыстӕм, нӕ поэтты зарджытӕ кӕй зӕлдзысты, спортивон уӕлахизтӕ кӕй уыдзӕн, стӕй адӕм хӕларӕй кӕй цӕрдзысты. Ныр та уал хӕрзизӕр нӕ ног фембӕлдмӕ.